Чӑваш ҫыравҫисем ялсене тухса тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вулакансемпе куҫа-куҫӑн калаҫни пуриншӗн те усӑллӑ. Чӑн-чӑн ҫыравҫӑ ҫынсемпе хутшӑнмасӑр епле майпа ҫӗнӗ япала тӑвайтӑр? Тен, вулакансен йышӗнче пулас калавпа роман сӑнарӗсем те пур. Ҫыравҫӑсем ҫак кунсенче Елчӗк районӗнче пулчӗҫ. Тӗлпулу пирки Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева каласа кӑтартать. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн пайташӗсем Елчӗк районне пысӑк ушкӑнпа килсе ҫитрӗҫ. Районти тӗп вулавӑшра писательсем культура вучахне тытса пыракансемпе, вырӑнти ҫыравҫӑсемпе, литературӑна юратакансемпе ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Шупашкартан килнӗ делегацине профессиллӗ ҫыравҫӑсен союзӗн ертӳҫи, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн ҫумӗ Геннадий Максимов ертсе пычӗ. Килес ҫул ӗнтӗ виҫӗ ҫул пулать. Вот пирӗн мана председателе лартнӑранпа вот виҫӗ ҫул хушшинче эпир ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан чылай ӗҫ тунӑ, но ҫав вӑхӑтрах, паллах, тумаллисем питӗ нумай. Ҫавра сӗтелти калаҫу хальхи вӑхӑтри чӑваш литератури, ҫыравҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗ тата тӑван чӗлхене сыхласа хӑварса аталантарасси тавра пычӗ. Калаҫмалли ыйтусем чӑнах та питӗ нумай. Ҫакӑн пек тӗлпулу Геннадий Аркадьевич каларӗ. Вӑл калама ҫук пире кислород пек кирлӗ япала. Кислород пек. Эпир сывлӑш ҫитменнипе уже аптӑраса ҫитнӗ. Питӗ йывӑр культура, хамӑр культурӑна питӗ халь эп сисе калама ҫук чире ярас марччӗ, сывалми чире ярас марччӗ. Аннемӗр чӗлхине, литературӑна, пӗтӗмӗшле чӑваш культурине. Пирӗнтен питӗ нумай килет иккен. Елчӗк тӑрӑхӗнче чӑвашла калаҫасси, мероприятисене тӑван чӗлхепе ирттересси йӑлара. Пурте чӑвашла калаҫмалла. Ертсе пыраканни те, ачасем те вӑл ҫавӑн пек пулмалла тесе юлташсем. Ҫакӑн пек ӗҫлемесессӗн пулмасть. Хамӑртан тытӑнмалла ҫакна. Хӑнана килнӗ профессиллӗ писательсем те ҫакна палӑртсах каларӗҫ. Чылайӑшӗ Елчӗк районӗ чӑвашлӑх утравӗ тесе мухтарӗ. Хӑшӗ тата хӑйне майлӑ чӑваш тӗнчи тесе те каларӗ. Чӑвашла калаҫса ӳсеҫҫӗ чӑнах та. Эпӗ пӗлсе тӑратӑп, Елчӗкре, калӑпӑр, автобуса ларсан вырӑсла калаҫмалла мар, билет татса пар-ха тесе тата тени йӑлтах чӑвашла калатпӑр эпир. Ун пек районта та пур-ши вӑл пӗлместӗп. Кунта эп ҫав мӗнпе килетӗп. Анчах та ачисем ҫавӑн пек чӑвашла калаҫса ӳсеҫҫӗ пулсассӑн та чӑваш енӗпе ярса кайран чӑваш специалисчӗ пултӑр-ха тесе ӗҫлекен учительсем вӗсем питӗ нумай мар. Елчӗк тӑрӑхне килсен унта тепӗр ялсем, сирӗн ялсем питӗ илемлӗ, ҫынсем тӑрӑтаҫ, тӑрӑшаҫҫӗ, ҫуртне лартаҫ, урамсем таса, ытти-ытти те. Елчӗке килнӗ кашни ҫыравҫӑ тухса калаҫса хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне палӑртрӗ, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Ача-пӑча валли ҫыракан Елена Светлая тата Светлана Гордеева поэтсем библиотекӑна килнӗ пӗчӗк вулакансемпе уйрӑм тӗл пулчӗҫ, литературӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ конкурс ирттерчӗҫ. Ку тӑрӑхра тӑван литературӑпа кӑсӑкланакансем, сӑвӑ-юрӑ шӑрҫалакансем чылай. Утрав тесе калатпӑр пултассӑн эпир ҫакӑнта, чӑваш утравӗ тесе. Давай, Геннадий Аркадьевич, шутласа пӑхмалла. Ҫакӑнта чӑваш писательсен, профессионал писательсен союзӗн филиалне йӗркелеме ҫук-и? Пирӗн ҫакӑнта ҫав тери вӑйсем пысӑк. Чӑваш Республикинчи профессиллӗ писательсен союзӗн пайташӗсем Патреккелти тулли мар вӑтам шкулпа паллашрӗҫ. Таса та тирпейлӗ ҫӗнӗ шкул, вӗрентекенсемпе ачасем тӑрӑшса пуҫтарнӑ музей экспоначӗсем, шкул вулавӑшӗ, чӑваш чӗлхи кабинечӗ ҫыравҫӑсен кӑмӑлне кайрӗҫ. Патреккел халӑхӗ ӗлӗкрен юрра-ташша ӑста. Кунта пулас ӑрӑва тӑван культурӑна юратма вӗрентес тӗлӗшпе чуна парса ӗҫлени куҫ кӗрет. Тӗп хуларан килнӗ ҫыравҫӑсене Патреккелти ҫамрӑк юрӑҫсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи тӗлпулусем Шупашкартан килнӗ ҫыравҫӑсен чунӗсене ӑшӑтрӗҫ, малашнехи ӗҫсем валли хавхалану кӳчӗҫ.